Mo kí ọ kú àṣálẹ́ yìí. Mo dẹ̀ gba Ọlọ́run gbọ́ wípé ó ti fún wa lórí ọ̀fẹ́ èmi àti ìwọ láti pàdé lórí pẹpẹ àdúrà agbára àdúrà láṣálẹ́ yìí. Mo gbàgbọ́ wípé nípa àdúrà tàṣálẹ́ yìí ó rí tiẹ̀ ṣe. Ní kíákíá a rán mi sí ọ láti inú ìwé orin Dáfídì orí 53 ẹsẹ̀ 13 tó wípé nígbà náà ni wọ́n kígbe pé Olúwa nínú ìpọ́njú wọn, ó sì gbà wọ́n nínú ìṣẹ́ wọn. Mo ka ìkẹyìnlá tó wípé ó mú wọn jáde kúrò nínú òkùnkùn àti òjìji ikú, ó sì fa ìdè wọn já. Ẹni bá máa yin Olúwa nítorí oore rẹ̀ àti nítorí iṣẹ́ ìyanu rẹ̀ sí àwọn ọmọ ènìyàn. Gbọ́, ó gbà wọ́n nínú ìparun wọn, ó gbà wọ́n nínú ìpọ́njú wọn, ó gbà wọ́n nínú làálàá wọn. Mi ò mọrú làálàá tí ìwọ náà lè máa là kọjá ní kòríta tó wà yìí. Bóyá pọ́njú tòru ni àbí pọ́njú tójú oorun. Bóyá àti ẹ̀ ti jẹ àti mu ló ti dá wàhálà sí ọ lágbádá. Bóyá ìsásókè sódò ni, bóyá o ti ẹ̀ ti gbìyànjú, ó ti sá lọ tọ̀hún, ó ti sá lọ sítòsí. Mo kéde ọ̀rọ̀ Ọlọ́run fún ọ láṣálẹ́ wípé ipa Ọlọ́run tó ń gbani lọ nínú gbogbo ìpọ́njú gbogbo, òun ló rán mi sí ọ. Ipa Ọlọ́run tó ń túni sílẹ̀ nínú gbogbo ìdè gbogbo, òun ló fi ọ̀rọ̀ rẹ̀ kàn mí láyà, ló fi pè mí síwájú rẹ̀ láṣálẹ́ yìí. Ipa Ọlọ́run tó ń já ìdè, òun ló rán mi sí ọ. Ǹjẹ́ nítorí náà mo súre fún ọ lálẹ́ yìí ní wákàtí ọ̀wọ̀ yìí wípé ipa aninilára, ipa tó dé ọ sínú ìpọ́njú, ipa tó gbé ọ dè sójú kan tí ayé rẹ̀ fi tẹ̀síwájú, ipa náà lónìí gẹ́gẹ́ bí orúkọ Olúwa àwọn ọmọ ogun, mo pa á láṣẹ, ipa náà kó wọnú ìdè lọ lórúkọ Jésù. Ipa náà kó wọnú ìdè lọ lórúkọ Jésù. Àṣà àti kọ̀wé rẹ̀ wípé mo pàṣẹ á fìdí rẹ̀ múlẹ̀, ìmọ́lẹ̀ yóò sì rìn ní ipa ọ̀nà mi lórúkọ Jésù. Lórí ìnira tó ń là kọjá lọ́lọ́ báyìí, nínú mẹ́ranú ẹ̀jẹ̀ rẹ ni láyé tí ń ní ọ lára. Ìpanilára náà láti wákàtí lọ lórúkọ Jésù òpin débà lónìí. Buralu buhali daida kàmbá sota lè ké kòtóbùrà ládùn ṣubú àkáídà bàràndúṣì dáìdà. Mo pàṣẹ nípa agbára ikọ̀, nípa agbára májẹ̀mú ìpè tí a fi pè mí wípé lórúkọ Jésù ipa ńlá lórí ọ̀rọ̀ rẹ lónìí òpin débà. Baraka hali dúlíà basuti ande. Ipa ńlá lórí ọ̀rọ̀ rẹ òpin débà lónìí. Ipa tó ní kó máa lépa kó máa nìṣó, tó lò ní yọrí, tó lò ní tẹ̀síwájú, tó ní ọ̀nà àbáyọ sí fún ọ, tó ní wàá sá máa fà kò ní tó lórúkọ Jésù láti wákàtí lọ. Mo pa á láṣẹ òpin débà lónìí. Èyí tó ní kó sùn kó má lè sùn, ipa tó sọ ojú àlá dojú ogun mọ́ ọ lọ́wọ́, ipa tó sọ ibùsùn dojú ìjà, tó sojú àlá dojú ìjà, tó sojú oorun dojú ogun lórúkọ Jésù láti wákàtí lọ òpin débà wọn lónìí. Baralu bahilia kabaralu sutuandaika lebalu tada ya barandu shibaida maralaka kato buzuntolian barandu shidaida. Mo pa á láṣẹ, iná lọ sáájú Olúwa ní ìwé mọ́ wí, ó ti jó àwọn ọ̀tá rẹ̀ run káàkiri. Ǹjẹ́ nítorí náà ipá tí kìí ṣe ti Ọlọ́run, ipá ìkà, ipá àwọn ọ̀tá lórí ayé rẹ, ipá Ọlọ́run ó kọlù wọ́n lónìí. Iná Ọlọ́run ó bọ́ọ̀lù wọ́n lónìí láti wákàtí lọ. Mo súre fún ọ lórúkọ Jésù. Gbogbo ìnira, gbogbo ẹkún òru, gbogbo ẹkún ìnira, gbogbo làálàá, gbogbo àìtọ́ tó ń jẹ nígbà tí o ti ẹ̀rí ètò fẹ́ jẹ mọ́, èyí tí ò tọ́ sí olóko tó ń jẹ láti wákàtí lọ òpin débà lónìí lórúkọ Jésù. Láti wákàtí lọ òpin débà lónìí lórúkọ Jésù. Láti wákàtí lọ òpin débà lónìí. Mo súre fún ẹgẹ́ bí ikọ̀ Elédùmarè lórúkọ Jésù gẹ́gẹ́ bí májẹ̀mú tó gbé pẹpẹ yìí kalẹ̀ láti wákàtí lọ. Agbára Ọlọ́run kó bà lé ọ báyìí lórúkọ Jésù. Ìnira nínú omi, ìnira nínú ẹ̀jẹ̀, ìnira nínú iṣan, ìnira nínú egungun láti wákàtí lọ òpin débà lónìí lórúkọ Jésù. Mo wí lẹ́ẹ̀kan sí, à ń sọ fún mi nínú ẹ̀mí wípé ipa aninilára ó ń yọ ayé ẹnìkan tó ń wò mí lọ́wọ́ báyìí lẹ́nu, ó sì ń mú ayé rẹ̀ sínú ìdè, ó sì ń gbìyànjú bẹ́ẹ̀ ló ń làkàkà síbẹ̀ kò tó láti wákàtí lọ. Ọwọ́ ńlá lórí ayé rẹ̀ ó yá kó gbẹ
faraluku habasu tehende lórúkọ Jésù ọwọ́ ànílára lórí ayé rẹ̀ ó yá kó gbẹ. Ọwọ́ ànílára lórí ayé rẹ̀ ó yá kó gbẹ. Ipá tó ní kó máa làkà, tó ní kó máa lépa, tó lò ní jà àṣeyọrí lórúkọ Jésù. Ipá ànílára tó ní kó máa ṣe kó má lè tó ọ, tó ní kó máa fà kó má lè débẹ̀, tó ní kó máa gbìyànjú kó má lè yọrí, tó ní kó máa làkàkà kó má lè di ohun tó ń fẹ́ láti wákàtí lọ lórúkọ Jésù. Ipá Ọlọ́run kó sọ wọ́n dòkú. Ipá ànílára lórí ayé rẹ̀ mo wí lẹ́ẹ̀kan sí wípé iná Ọlọ́run kó bọ́ọ̀lù. Ipá ànílára lórí ayé rẹ̀ lẹ́ẹ̀kan sí mo wípé idà Ọlọ́run kó kọlù. Ipá ànílára lórí ayé rẹ̀ lẹ́ẹ̀kan sí mo wípé iná Ọlọ́run kó bàlẹ̀. Ipá ànílára lórí ayé rẹ̀ lẹ́ẹ̀kan sí mo wípé lórúkọ Jésù ó yá kó gbẹ dànù láti wákàtí lọ. Ọ̀run lànà fún ọ. Gbọ́ ohun tí ọ̀tá rí lórí ayé rẹ̀, ògo tí wọ́n rí tí wọ́n ò lè dá dúró, tí wọ́n fi ní ayé rẹ̀ lára, tí wọ́n fi ń dojú rẹ̀ báṣubàṣu láti wákàtí lọ. Mo pa á láṣẹ gẹ́gẹ́ bí ikọ̀ Elédùmarè tó ráàánú gbà, nítorí pé ọ̀nà pàdé mi láṣálẹ́ rẹ̀ ti ráàánú gbà lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù. Ilẹ̀kùn tí wọ́n rọ̀gbà tì mọ́ ọ yìí ó yẹ kó ṣí dànù. Gbogbo ipá tó ti tilẹ̀kùn náà mọ́, ipá náà ó yẹ kó dòkú láti wákàtí lọ. Ilẹ̀kùn àánú tuntun ó yẹ kó ṣí lé ọ lórí o. Gbọ́ láti wákàtí lọ ilẹ̀kùn àánú tuntun ó yẹ kó ṣí lé ọ lórí. Láti wákàtí lọ ilẹ̀kùn àánú tuntun ó yẹ kó ṣí lé ọ lórí. Arákùnrin kan ń wò mí báyìí wípé ó wà kì í ṣe orílẹ̀-èdè Nàìjíríà ló wà, ó wà nílùú aláwọ̀ funfun, síbẹ̀ bó ti ń làkàkà bẹ́ẹ̀ ni ò tó. Ó gbìyànjú bẹ́ẹ̀ lọ́nà ò là lórúkọ Jésù. Gbọ́ láti wákàtí lọ mo pa ìpè mi pẹ̀lú májẹ̀mú ìpè tó dá pẹpẹ àdúrà yìí sílẹ̀ lórúkọ Jésù. Láti wákàtí lọ ó yá ọ̀nà kó là fún ọ. Ibi tí wọ́n ti bá ọrìn dé tí wọ́n ní pé kò ní yanjú lórúkọ Jésù, ọ̀nà kó dàrú mọ́ wọn lójú. Láti wákàtí lọ ọ̀run gbé ọ pamọ́ síbi tí wọn ò lè rí, síbi tí pa yóò lè ka, níbi tí ọfà eré ò lè bà lórúkọ Jésù. Ọ̀run gbé ọ pamọ́. Ilẹ̀kùn tó ti ń retí kó ṣí tó ti ń kàn, mo pa ìpè pọ̀ lórúkọ Jésù. Abá ọkàn ilẹ̀kùn náà ó yá kó ṣí báyìí. Àṣà àti kọ̀wé rẹ̀ wípé tí ẹni méjì nínú yín bá pa ohùn pọ̀ ṣọ̀kan láti fọwọ́ kan ohunkóhun ní lórílẹ̀ alààyè, ìpè àfihàn láti ọ̀dọ̀ bàbá mi lọ́run wá, jẹ́ lórúkọ Jésù. Apá ohùn pọ̀, apá ìpè pọ̀ láti bá ọkàn ilẹ̀kùn tó ń kàn tí ò ṣí yìí láti wákàtí lọ. Ilẹ̀kùn ó yá ṣí lórúkọ Jésù. Ilẹ̀kùn ó yá ṣí. Apá aláṣẹ ni ilẹ̀kùn ó yá ṣí lórúkọ Jésù. Ilẹ̀kùn ó yá ṣí láti wákàtí lọ. Ó yá kọ́nà kó là fún ọ láti wákàtí lọ. Inú rẹ̀ kó dùn láti wákàtí lọ. Ọ̀nà kó là fún ọ. Mo wí lẹ́ẹ̀kan sí láti wákàtí lọ inú rẹ̀ kó dùn lórúkọ Jésù. Ọ̀run kó mú ọ nínú dùn lórúkọ Jésù. Inú rẹ̀ kó dùn. Ẹkún yìí tó gẹ́ inú rẹ̀ kó dùn. Ẹkún yìí tó gẹ́ inú rẹ̀ kó dùn. Ẹkún yìí tó gẹ́ inú rẹ̀ kó dùn. Ọwọ́ ànílára lórí ayé rẹ̀ ó yá kó dópin. Kára kó tù ọ, kọ́kàn rẹ̀ kó balẹ̀, kó gbé láì léwu. Bẹ́ẹ̀ ni ó rí o. Ọwọ́ Ọlọ́run kó tì ọ lẹ́yìn. A súre fún ọ tinútinú. Ọ̀run kó súre fún ọ lórúkọ Jésù. La wípé nípa tẹ̀ wípé ọ̀nà kó là fún ọ. Bẹ́ẹ̀ ni ó rí. Ògo ni forúkọ Olúwa. Ọlọ́run gbọ́ àdúrà lórúkọ Jésù Olúwa wa. Àmín. Ṣé àmín ńlá méje kó o sọ wípé ó ti rí bẹ́ẹ̀. Àmín, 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 àmín lórúkọ Jésù. Ó ti rí bẹ́ẹ̀. Mo bá ọ yọ̀ ipò pàdé nínú àdúrà tàṣálẹ̀ yìí lórúkọ Jésù. Gbàtà tún pàdé lẹ́ẹ̀kan sí, mo gbà wípé ẹ̀rí yóò tọ̀ ọ̀rẹ́ jáde. Bó bá tiẹ̀ lẹ́rìí tó fẹ́ ṣà, wàá rí comment section, wàá rí ibi tí o lè fi ìbéèrè rẹ sí nínú fídíò yìí, kó o sì fi ẹ̀rí rẹ ránṣẹ́. Ọ̀nà tuntun yóò là fún ọ. Orúkọ tèmi ni Emmanuel Atúnníṣe, ikọ̀ Elédùmarè. God bless you. Ká ní oorun tó tura láti àṣálẹ̀ lọ. Ọ̀run kó là fún ọ o. Ọ̀nà kó là fún ọ. Ọ̀nà kó ṣí, kó rẹ́rìn ayọ̀. Bẹ́ẹ̀ ni ó rí. Jésù Olúwa wa. Ó dàbọ̀.